Aytmaten tisetmatin, kenwi kunti i ɣ-d-ittwalan, azul tameqqrant fell-awen, mreḥba s yes-wen i tedwilt-nwen, tadwilt Abrid n Leslak. Aytmaten tisetmatin, i tedwilt n wass-a, di neɛreḍ ad nkemmel asqerdec n usentel n tedwilt iɛeddan, imi ǧǧan-aɣ lweqt ur t-nfukk ula. Ass-a ad as-nkemmel lwaḥid i gma Karim. Uqbel ad nkemmel asqerdec-nneɣ, bɣiɣ ad nesteṛḥeb s-yes. Azul a Karim. Azul fell-ak a gma Farid, azul fell-awen a leḥbab i ɣ-d-ittwalan tura. A gma Karim, ma tzemreḍ ad ɣ-d-texdmeḍ kan un résumé f tedwilt iɛeddan i yeɛnan un foyer, une église. Tanemmirt a gma Farid. Tedwilt-nni iɛeddan nehder-d f ayen yeɛnan tamezgida, tamezgida anda mlaqan sin neɣ tlata waytmaten tayesmatin, akken i sɛan tamezgida. Temlaqan akka deg yixxamen-nsen, sɛan tamezgida. Ma yella nehder-d belli ma yella yiwen ibɛed-as tmezgida, bac iruḥ i tmezgida yebɛed fell-as mliḥ, izmer akka ad iferrej tilivizyu, llant les chaînes timasiḥiyin, heddrent f Lmasiḥ. Iqqim deg uxxam, di yettẓalla lwaḥid yid-sen, ad iḥmed Sidi Ṛebbi. Ma yella iqerreb-as cwiya tmezgida, lɛali ma yella iruḥ i tmezgida. Asteqsi, nenna-d, est-ce que llan lemtul akka n tmezgida, yeɛni une cellule de maison, anda sin, tlata neɣ xemsa imasiḥiyen, ur ttruḥun ula i tmezgida, xaṭer tebɛed-asen, ulac ɣur-sen ttawil. Nnejmaɛen deg yiwen uxxam n yiwen n gma-tneɣ neɣ n weltma-tneɣ. Est-ce qu'il y a un exemple, lemtel i tektabt iqedsen? Tanemmirt a gma Farid. Yella lemtel n ameqqran, lemtel n Akila lwaḥid Priscilla. Donc, llan xeddmen iqiṭunen, amek ssnen amceyyeɛ Bulus, ula d netta i ixeddem iqiṭunen. Mi yella d abesṭuḥ, iḥfeḍ lxedma n iqiṭunen, mi yella di tmurt n Tars. Din nneɛma, di tmurt n Tars. Mi yella d abesṭuḥ daɣen, yella yeḥfeḍ Tawrat sɣur ccix ameqqran n Yarucalim, isem-is Gamalayel. Iḥfeḍ, donc, lxedma n iqiṭunen. Ilḥeq-d Bulus, donc, nehder-d deg tedwilin iɛeddan belli asmi yella uqehher bezzaf, yella yettruḥ seg temdint i tayeḍ. Ilḥeq i tmurt n Atina, seg tmurt n Atina, iruḥ i tmurt n Kurintus, Bulus. Dihin issen, donc, Priscilla lwaḥid Akilas, yellan deg ubrid n Sidi Ṛebbi, xeddmen lwaḥid. Bulus ittruḥ ɣur-sen, i uxxam-nsen, din kmasin leqdic deg uxxam n Priscilla lwaḥid Akilas, xedmen tamezgida deg uxxam-nsen. Qqimen dihin kra n wussan, xedmen tamezgida deg uxxam-nsen. Umbeɛd, Bulus iruḥ, yebɣa iruḥ i Yirucalim. Leḥqen deg ubrid, leḥqen i tmurt n Ifasus. Leḥqen lwaḥid, ruḥen tlata yid-sen. Ifasus qqimen daɣen, ttkemmilen leqdic deg uxxam n Priskila lwaḥid Akilas. Bulus d-isen, umbeɛd Bulus iruḥ i tmurt n Yirucalim. Dɣa, Akilas lwaḥid Priscilla kemmlen tamezgida deg uxxam-nsen, kemmlen aselmed f ayen yeɛnan awal n Sidi Ṛebbi, axaṭer illa yiwen isem-is Abulus, yettwakteb deg Tektabt Iqedsen belli illa yesselmad f ayen yeɛnan abrid n Sidi Ṛebbi, bṣaḥ illa ixuṣṣ cwiya deg tmusni n wawal n Sidi Ṛebbi. Donc, ɛerḍen-t-id i uxxam-nsen, kemmlen heddren d-ides ɣef wayen yeɛnan abrid n Sidi Ṛebbi, donc, Akilas lwaḥid Priscille. Am wakken axxam-nsen yeqqel non seulement tamezgida, lameɛna yeqqel am wakken c'est une école biblique. Sselmden i Abulus f ayen yeɛnan abrid n Sidi Ṛebbi. Donc, waha deg temdint Ifasus. Sin iseggasen après, ruḥen i temdint n Ruma. Ruḥen i temdint n Ruma. Uqbel, a gma Farid, hdeɣ i teqrayt n tseddart. Donc, tabrat tamezwarut i At Kurintus, ixef 16, taseddart 19. Akila d Priscilla, lwaḥid n tmezgida yellan deg uxxam-nsen, ttsellimen-d fell-awen s yisem n Sidi Ṛebbi. Amin. Tamezgida tekkat-d lberhan belli, lbayan, plutôt, belli Akila lwaḥid Priscilla xedmen tamezgida deg uxxam-nsen asmi llan deg temdint n Ifasus. Axaṭer ahat tabrat yekteb Bulus i Ayt Kurintus. Donc, yekteb-d mi yellan deg temdint n Ifasus, iqqar-asen, Akila lwaḥid Priscilla, lwaḥid tmezgida yellan deg uxxam-nsen, ttsellimen-d fell-awen s yisem Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Donc, ttsellimen-d f Ayt Kurintus. Yeɛni f aytmaten yellan, G Kurintus, asmi s-yekteb tabrat-a. Donc, d lbayan belli xedmen tamezgida deg uxxam-nsen asmi llan deg Ifasus. Neɣ mbeɛd sin iseggasen, ruḥen i tmurt n Ruma. Ula dihin xedmen tamezgida deg uxxam-nsen. Illa lbayan iṭlen, ad t-naf deg Tektabt Iqedsen. Taktabt i Ayt Ruma, ixef 16, taseddart 3 armi d 5. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar: Ttsellimet ɣef Briskila lwaḥid Akilas, ttsellimet daɣen ɣef tmezgida yellan deg uxxam-nsen. Amin. Amin. Donc, hada lbayan iṭnen belli xedmen tamezgida deg uxxam-nsen asmi llan deg temdint n Ruma. Yeɛni awal n Sidi Ṛebbi isemma i tejmaɛt i d-tnejmaɛ deg uxxam. Xedmen tamezgida deg uxxam-nsen. Wahada tamezgida. Tamezgida. Donc, Akila lwaḥid Briskila xedmen tamezgida asmi llan deg tmurt n Kurintus, asmi llan deg tmurt n Ifasus, asmi llan deg tmurt n Ruma. Yeɛni d tlata n tmezgidiwin yellan d timeqqranin n lmaḥel deg lweqt-n, mazal nhedder fell-asent ar tura, xaṭer llant deg Tektabt Iqedsen. Wahada lbayan belli xedmen tamezgida deg uxxam-nsen, tura mazal nhedder fell-asent, mazal kkatent-aneɣ-d aseǧhed deg liman, f ayen ɛnan abrid n Sidi Ṛebbi. Donc, tamezgida deg uxxam tesɛa azal d ameqqran. D belli tella tmezgida tameqqrant am tnejmaɛ, ama deg temdint, ama deg taddart. Ama deg taddart, ama deg temdint, donc xedmen tamezgida deg uxxam-nsen. Xedmen daɣen, am akken, une école biblique daɣen. C'est une école n uselmed n wawal n Sidi Ṛebbi. Neẓra belli deg Ifasus ɛeṭṭen-d Abulus, kemmlen aselmed f ayen ɛnan abrid n Sidi Ṛebbi. Yeɛni yella aselmed-nni yesɛa Abulus, yella ixuṣṣ cwiya i tmusni. Kemmlen-as sseqran-at f ayen ɛnan awal n Sidi Ṛebbi, f ayen ɛnan abrid n Sidi Ṛebbi. Lameɛna dinna di tmezgida, yella lpasteur, llan iqeddacen nniḍen, est-ce que ɣas ulac un pasteur, zemren ad ixdem un culte di uxxam, neɣ xaṭi? Dayen, ma llan sin neɣ tlata waytmaten ttnejmaɛen deg uxxam n yiwen, tamezgida. Donc, mačči obligé yili lpasteur, neɣ ameksa, yeɛni, yezmer lḥal yiwen deg-sen i d-yawi awal Sidi Ṛebbi, ssmana nniḍen, neɣ 15 yum nniḍen, d wayeḍnin d-yawin awal Sidi Ṛebbi. L'essentiel, ttnejmaɛen, ttḥemmiden, ttẓallan, ferrqen awal Sidi Ṛebbi lwaḥid. Tura, ma yella d tamezgida tameqqrant, d lɛali yili le pasteur, yeɛni amḍebber n tmezgida, i wacu? Xaṭer d lɛali ma yella l'ordre. Ay tameqqrant, mačči nniḍam daxel n tmezgida, mačči yiwen akka, wayeḍ akka, ilaq yili nniḍam daxel n tmezgida. Est-ce que tura mi d-tnejmaɛen akka deg uxxam, yessulin lmaison, zemren ad d-ɛerḍen pasteur, neɣ aqeddac n Sidi Ṛebbi, ad d-iferreq awal n Sidi Ṛebbi, neɣ ad d-itekki deg D lɛali mliḥ, a gma Farid, annect-a, ma yella zemren, ma yella yewwi-d lḥal, zemren ad d-ɛerḍen yiwen d aberrani n tmurt-nneɣ, neɣ n tmurt nniḍen, maɛlic. I d-yawi awal n Sidi Ṛebbi, f ayen ɛnan abrid n Sidi Ṛebbi, d lɛali mliḥ. D ikemmlen aselmed, leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, le pasteur n d-yas ɣur-sen, ad asen-d-yawi, donc, les idées tijdidin, f ayen ɛnan abrid n Sidi Ṛebbi. Xaṭer ahat, aytmaten tisetmatin ahat yettwalan tura, ahat llan xedmen les cellules de maison, yeɛni nejmaɛ deg yixxamen, bɣan ad ɛelmen ma lazem, yeɛni, lḥaǧa daɣen, ad as-d-yernu aselmed, aseǧhed, Amin, amin. Akken i lɛali, ma Farid, yeɛni lɛali ma yella zemren ad d-ɛerḍen un pasteur, akka d aberrani, neɣ ma yella wid lḥal zemren ad d-tawin i uxxam, d lɛali. Lameɛna, yeẓran belli i d-ihder ɣef wayen yeɛnan abrid n Sidi Ṛebbi, yeɛnan tikli lwaḥid n Lmasiḥ. Ad d-yawi lḥaǧa yeṭṭnen. I d-yawi ɣef wayen yeɛnan tikli lwaḥid n Lmasiḥ. Tura d yisigi tmesgida, dinna ufan kra n lgunj, yeɛni tarbaɛt n leḥmadi, dinna wan d ifreq awal n Sidi Ṛebbi, yeɛni tedda message, tella daɣen la Sainte Cène, tiremt n usmekti. Tiremt n usmekti. Est-ce que yezmer ad d-yili wannect-a? Niɣ mačči obligé ad yili? Mačči obligé, xaṭi, deg uxxam. Tura ma yella c'est une cellule de maison, mačči obligé fell-asen i xedmen Sainte Cène, tiremt n usmekti. Ma yella tamesgida, yeɛni officielle, d lɛali, d lɛali mliḥ ma yella xeddmen tiremt n usmekti. Mačči tura obligé kul ssmana i xeddmen la Sainte Cène, neɣ yiwen ubrid i ccher, maɛlic, yiwen ubrid i 15 n yum. Xaṭer c'est une recommandation n Sidna Ɛisa. Netta asmi yennejmaɛ waḥid n yinelmaden-is, yenna-yasen: "Hakak uɣrum yettmettil-d lǧetta-w, hatta la coupe, asumalt, tettmettil-d idammen-is." Donc c'est une recommandation n Sidna Ɛisa, d lɛali ma yella xeddmen la Sainte Cène. Tura ma yella c'est une cellule deg uxxam-nsen, tihin, maɛlic, ma yella zemren ad t-xedmen, c'est pas grave, zemren yeɛni kemmlen, ferqen awal n Sidi Ṛebbi, ttḥemmiden u ttẓallan. Tura d acu tezmer ad as-tinit i watmaten tisetmatin yettnejmaɛen akka deg yexxamen, yeɛni ur sɛan ula l'occasion neɣ ttawil s wacu ad iruḥen i tmezgida. D acu yeɛni zemren ad xedmen akka mkul ma mlaqan? Tanemmirt a gma Farid. Ma yella mlaqan deg yexxam n yiwen, atmaten tayesmatin, ttḥemmiden Sidi Ṛebbi, ttẓallan, cekkren awal, cekkren Sidi Ṛebbi, ferqen awal n Sidi Ṛebbi. D lɛali ma yella i d-ɛerḍen imeddukal-nsen, les collègues-nsen n travail, i d-ɛerḍen lǧiran-nsen, isem-is, tiwaculin-nsen daɣen. Xaṭer ad d-ɛerḍen i wexxam, ad s-d-ḍren f awal n Sidi Ṛebbi, wid i d-yusan i wexxam, d iẓren lferḥ, d iẓren tadukli, d iẓren, yeɛni, i d-kfen, yeɛni, cchada lɛali daxel uxxam n yellan. Wid i d-yusan i uxxam zemren ad iqeblen Lmasiḥ. Teẓriḍ a gma Farid belli d lḥaǧa lɛali ma yella ɛerḍen-d yiwen yellan i uxxam, d aberrani yusa-d i uxxam, di t-ɛerḍen, d as-d-hedren f Lmasiḥ, yezmer iqbel wi d-yas i Lmasiḥ. Voilà. Netta daɣen si lǧiha-s, i d-irbeḥ tirwiḥin. I d-irbeḥ tirwiḥin ɣur Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Donc, yelha daɣen leḥmadi. Lhant leḥmadi, taẓallit, taẓallit, azal ameqqran, aẓummu. Aẓummu, afraq n wawal n Sidi Ṛebbi. Ɣer aseǧhed. Aseǧhed gar-asen. Exhortation, les encouragements gar-asen, amek ad yiwen i d-yefk cchada daɣen, kkaten cchadat-nsen i useǧhed deg liman. Donc, wan ur yesɛa tamezgida i wan i d-iruḥ, ma la netta d gma-s, neɣ d weltma-s, neɣ d tmeṭṭut-is deg uxxam. Neɣ deg yiwet n taddart, yiwet n taddart. Mlaqan deg yiwen n uxxam, zemren ad xedmen tamezgida deg uxxam-nsen. Nnejmaɛen, i d-qqaren awal n Sidi Ṛebbi, d iẓallen gar-asen, i ttḥemmiden, ɣas ulac les instruments, maɛlic. Ma yella ur tesɛam ula l'instrument, neɣ ur tessinem isem, ileɛben la guitare, maɛlic. S wawal, akka s lehdur, tzemrem i tḥemmdem Sidi Ṛebbi. L'essentiel, c'est i tḥemmdem s wulawen-nwen. Donc, s wul yeṣfan, d nniya, Sidi Ṛebbi tili tlemmast n leḥmadi. Amin, amin. Aki tebɣu tili teswiɛt. Ama s les instruments, ama bla les instruments, Sidi Ṛebbi tili dima tili dima dihin. Tlemmast n leḥmadi, surtout s tmetti n Leqbayel, lxalat seg bekri ttnejmaɛent gar-asent, xeddment, cennunt, ttɣennint, bla ma sxedment. Bla les instruments. Ni la guitare, ni rien du tout. Qqareɣ-as akka, zemren ili daɣen di tmezgida wannect-a daɣen n uxxam, i d-jemɛen gar-asen s S tuɣac-nsen. S tuɣac-nsen, zemren i ḥemden Sidi Ṛebbi, u cekkren Sidi Ṛebbi s tuɣac-nsen, mebla les instruments, mebla la guitare, neɣ le violon, neɣ ḥaǧa nniḍen. Sidi Ṛebbi atan gar-asen. D acu tzemreḍ ad ternuḍ i waytmaten tisetmatin i ɣ-d-yettwalan tura, surtout, surtout widak mazal ur sɛan ula tamezgida tameqqrant, deg acu di tejmaɛt? Tanemmirt a gma Farid. Aytmaten tayesmatin, ma yella yewɛer lḥal bac iruḥem i tmesgida, qelbet am akal ma yella tesɛam yiwen n gma-twen ixedmen tamesgida deg yiwen n uxxam, deg sin did-wen, ɛeddat did-wen, tzemrem ixemmem tamesgida deg uxxam, iẓerrem, icekṛem Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ad ibarek. Yiwen Sidi Ṛebbi ad ibarek. Tanemmirt-ik a gma Karim. Aytmaten tisetmatin, ɣas ulac tamesgida tameqqrant akka deg acu d-nejmaɛen neɣ i wanda i d-truḥem, ma yella tella deg taddart neɣ deg uxxam, sin tlata waytmaten, tlata d rebɛa neɣ d xemsa, tin i d tamesgida. Sidi Ṛebbi yenna-d deg awal-is iqedsen, ani llan sin neɣ tlata s yisem-iw, ad iliɣ gar-asen. Aytmaten tisetmatin, ttmenniɣ sfayden di tedwilt n wass-a, ad awen-d-kfeɣ ttiɛad di tedwilin i d-iteddun, sinin, nǧi-awen lehna s yisem n Lmasiḥ. Amin.